Era el final de la tarde, de esos que tiñen el cielo con una tristeza anaranjada, como si el sol también estuviera cansado de tanto andar. La carretera estaba vacía, salvo por el zumbido constante del motor y el suspiro pesado del viento contra el parabrisas. Venía desde Hermosillo, rumbo a Puebla. Cargamento de equipo agrícola. Pero lo que realmente traía, era un peso en el pecho que ni las ruedas del Kenworth sabían cargar. Y entonces lo vi. A la orilla del camino, parado como una estatua viva entre el polvo y las oraciones mudas del desierto, estaba un hombre. Uniforme militar, botas gastadas, mochila al hombro. No hacía señas desesperadas, solo levantó el pulgar con firmeza, como quien no ruega, pero confía. Frené. No por costumbre. Hacía años que no levantaba a nadie. En este mundo uno aprende que confiar puede salir caro. Pero había algo en ese hombre, no sé si fue su mirada fija, la forma en que no bajó los ojos, o ese tipo de silencio que no pesa, pero cala. La virgencita colgada no se movió cuando pisé el freno. Tal vez fue ella quien me hizo parar. Bajé el vidrio. ¿A dónde vas, soldado? A donde el camino se cruce con la fe, me dijo. No supe si era una respuesta o una prueba. Pero su voz tenía ese tono de quien ha visto más de lo que puede contar. Asentí, abrí la puerta del copiloto, y el silencio subió conmigo. El hombre acomodó su mochila con cuidado. No preguntó mi nombre. No hizo conversación. Solo miraba al frente, como si ya conociera el camino, aunque no lo hubiera recorrido. En el retrovisor, el sol empezaba a esconderse. Y en mi pecho, algo empezó a moverse. Como si con ese gesto simple, parar por un extraño, hubiera girado una vieja manija. De esas que abren cuartos que uno juraba cerrados para siempre. No sabíamos nuestros nombres. Pero el destino, ya nos había presentado. Me llamo Joao. 58 recién cumplidos, aunque el espejo diga que son más. Manejo camiones desde los 18, cuando mi viejo me enseñó que la carretera no perdona, pero tampoco abandona. Desde entonces, me acostumbré a dormir con el motor encendido y el alma en silencio. Mi camión es un Kenworth W900, rojo vino, con franjas doradas. Le digo, la promesa, porque eso fue lo último que le hice a mi hijo antes de que se fuera. Cuando vuelvas, te llevo a conocer el mar en él. Nunca cumplí. Mi hijo, Daniel, tenía 21 cuando se alistó. Dijo que era por el país, pero yo sabía que era por dignidad. No quería seguir mis pasos, ni quedarse esperando una vida que no cambiaba. Se fue convencido, con la fe en alto y la foto de su mamá en el bolsillo. 2 años después, recibí una carta, y luego, una urna. Murió en una emboscada. Dijeron que fue un héroe. Que salvó vidas. Que murió con honor. Pero esas palabras no me devolvieron sus abrazos, ni el papá, que se me quedó atragantado desde la última despedida. Desde entonces, la carretera fue mi única compañía. Dejé la casa, vendí casi todo, y me quedé solo con la promesa, una foto de él pegada en el retrovisor, y una Virgen de Guadalupe que cuelga del espejo como testigo mudo de mi fe rota. Nunca más quise saber de nadie. Nunca más dejé que alguien subiera a mi camión. Era como si cada rostro nuevo pudiera borrar la memoria del que más me importaba. Hasta ese día, hasta ese sargento de pocas palabras y mirada conocida. La soledad se me había vuelto rutina. Paraba en los mismos puestos, comía el mismo sándwich frío, escuchaba los mismos programas de radio. Pero por dentro, vivía una guerra que nadie veía. A veces, me hablaba solo. Le hablaba a Daniel. Le contaba lo que veía en la ruta, le pedía perdón por no haberlo detenido, por no haber sido suficiente para que se quedara. Y cuando la carretera se alargaba entre la niebla, me preguntaba si algún día, él me habría perdonado. Mi mayor cicatriz no se ve. No está en el cuerpo. Está en cada kilómetro que recorro sin él. En cada cumpleaños que pasó y no tuve a quien llamar. En cada promesa que la vida me obligó a romper. Cuando ese soldado subió, no sabía que iba a revolver todo eso. Que su silencio iba a hacer eco en mi vacío. Que su presencia iba a tocar justo donde yo creía que ya no quedaba nada.
Pero la vida, compa, tiene sus modos. A veces, lo que más necesitamos no es seguir adelante, sino volver al punto exacto donde nos perdimos. El sargento no era de muchas palabras. Subió al camión con la disciplina de quien carga más que una mochila. Y desde que arrancamos, apenas pronunció una frase, donde la carretera cruce con la fe. No preguntó a dónde iba yo. No preguntó qué llevaba. No puso música, ni se acomodó como quien viene a pasar el tiempo. Solo miraba al frente, con los ojos fijos, como si esperara algo, o a alguien. Ese tipo de silencio pesa, compa. Porque no es un silencio vacío. Es un silencio con historia. Un silencio que guarda secretos. Que no necesita explicación porque ya lo dijo todo con la mirada. Yo, que ya me había acostumbrado a no hablar con nadie, empecé a sentir un cosquilleo incómodo. Era como si su presencia despertara fantasmas que yo ya tenía bien enterrados. Y lo más extraño, es que no me incomodaba. Me inquietaba, sí. Pero no me molestaba. A cada tramo de carretera, él miraba por la ventana como si reconociera lugares, aunque nunca dijera, he estado aquí. En una de esas, pasamos por un viejo parador donde yo solía detenerme con Daniel. Sin girar la cabeza, el sargento murmuró. Aquí, huele a pan recién horneado. Y tenía razón. Siempre olía así. Pan dulce y café hirviendo. Pero él no podía saberlo. Yo nunca había dicho nada. Lo miré de reojo, pero no respondí. Solo asentí en silencio, como quien siente que hay algo que no encaja, pero prefiere no romperlo aún. Seguimos viaje. Afuera, el cielo comenzaba a cerrarse. Una tormenta a lo lejos pintaba rayos sobre las montañas, pero aún no llovía. Adentro, el ambiente era tenso, pero no hostil. Era como si los dos supiéramos que algo nos unía, pero no sabíamos qué. En un momento, puse una estación de música antigua. Y ahí, fue cuando algo cambió. Sonaba, Cruz de Olvido, esa que Daniel solía cantar bajito cuando íbamos juntos. Apenas sonaron los primeros acordes, el sargento cerró los ojos, y recitó, sin mirar, una oración. Que el que partió con dolor, vuelva con paz. Que el que quedó con culpa, encuentre perdón. Esa oración, esa la inventé yo. Se la enseñé a Daniel una noche, cuando él tenía 10 años y le dio miedo dormir en la cabina durante una tormenta. Me congelé. El volante tembló un poco entre mis manos. Quise preguntar cómo la conocía. Pero algo en mí, me dijo que esperara. Que aún no era hora. No dije nada. Él tampoco. Pero ahí supe, que ese silencio no venía solo. Traía mensajes. Recuerdos. Puentes invisibles entre dos hombres que no se conocían, y al mismo tiempo, sí. A veces, compa, el silencio no es ausencia. Es el idioma de los que han perdido tanto, que ya no necesitan hablar para que los entiendan. La noche ya había caído, de esas oscuras que parecen tragarse todo, menos lo que uno lleva por dentro. La carretera seguía, recta como pensamiento terco, y el silencio del sargento seguía siendo compañía constante. Pero algo empezaba a cambiar, dentro de mí. Paramos en una gasolinera pequeña, en San Juanito. De esas que tienen más historia que comida fresca. Yo entré a buscar un café. Él se quedó en el camión. Cuando volví, encontré la cabina igual, pero algo había cambiado. La foto de Daniel, la que cuelga del retrovisor, estaba volteada. Como si el viento la hubiera movido. Pero la ventana estaba cerrada. Miré al sargento. Él simplemente dijo: buen muchacho, ¿no? Se me heló la espalda. ¿Quién? Pregunté, aunque ya sabía. El de la foto. Se le nota en los ojos, tenía bondad. No respondí. Solo me recosté en el asiento y encendí el motor. Seguimos viaje, pero mi corazón ya no podía apagarse. Algo estaba fuera de lugar, o tal vez, justo en el lugar que más dolía. Horas después, cerca de Zacatecas, la radio volvió a sonar. Y no era cualquier canción. Era, El Hijo del Pueblo, la favorita de Daniel.
Siempre sonaba en nuestros tramos juntos, y él se reía diciendo que era su banda sonora de héroe. Yo no escuchaba esa canción desde hacía años. Y ahora, simplemente apareció. Miré al sargento. No reaccionó. Solo miraba por la ventana, como si la música fuera parte del paisaje. ¿Conoces esa canción?, pregunté. Él respondió sin voltear. Todos los que han perdido a alguien, la conocen sin haberla escuchado. En ese momento, la garganta se me cerró. Era como si la radio, la carretera y aquel hombre me estuvieran llevando de vuelta a algo que yo intenté olvidar o perdonar. Más adelante, paramos en un mirador. Necesitaba respirar. Empezaba a sudar frío, aunque el aire estuviera encendido. Salí de la cabina, miré al cielo, y recé. Por primera vez en mucho tiempo. Cuando regresé, encontré al sargento de pie, al lado del camión, mirando las estrellas. ¿Por qué dices que buscas donde la carretera cruza con la fe?, pregunté, sin poder contenerme más. Él guardó silencio. Luego respondió: porque hay caminos que solo se abren con perdón. Y yo, todavía lo busco. Era una respuesta que decía poco, pero dolía mucho. En ese momento, lo entendí, no solo él buscaba algo en ese viaje. Yo también. Tal vez, una explicación. O una última oportunidad de entender por qué ciertos olores insisten en volver, incluso cuando juramos que ya los habíamos enterrado. El reloj marcaba casi las 2 de la mañana cuando decidimos parar. Un pequeño paradero abandonado, al borde de la carretera, de esos que parecen olvidados por el tiempo. Solo se oía el viento, y los faros del camión iluminaban un letrero desgastado que decía: aquí también se reza. Bajé para estirar las piernas. El sargento también. Se sentó en un banco de concreto, se quitó la gorra y se pasó la mano por el cabello corto, ya algo encanecido. Por primera vez, parecía cansado. Pero no del cuerpo. ¿Era un cansancio del alma? Me senté del otro lado, con 2 cafés en vasos de unicel. Le pasé uno. Él lo agradeció con un leve gesto. El silencio entre nosotros ya no era tenso. Era denso. Cargado. Fue entonces cuando lo vi. Cuando extendió el brazo para tomar el café, la manga de la camisa se subió un poco. Y ahí, en el antebrazo izquierdo, una cicatriz. Larga, curva, demasiado parecida a una que yo conocía de memoria. ¿Qué te pasó ahí?, pregunté, intentando sonar casual. Él miró la marca, como quien se encuentra con un viejo fantasma, y respondió: una metralla, hace años, en la sierra. Tragué en seco. Mi hijo tenía una igual. Exacta. Misma forma. Mismo lado. No respondió. Solo me miró a los ojos. Y en esa mirada, lo supe. Era como si algo más grande estuviera presente. Algo que no se explica. Solo se siente. ¿Cómo se llamaba tu hijo?, preguntó, en voz baja. Daniel. Daniel López. El sargento bajó la cabeza. Se pasó la mano por el rostro. Y dijo, con la voz quebrada: Daniel me salvó la vida. En ese ataque, él me cubrió. Me arrastró fuera de allí. Y cuando lo subieron al helicóptero, me dio esto. Sacó del bolsillo interno de su chaqueta un pedazo de tela doblado. Era un pañuelo azul marino, con las iniciales, DL, bordadas. Se me llenaron los ojos de lágrimas. Ese pañuelo, lo cosí yo mismo para él, antes de que partiera. Me pidió, que si salía vivo, buscara a su padre. Que le dijera que no se culpara. Que lo que hizo, fue suficiente. Las piernas me fallaron. Me volví a sentar, temblando. ¿Y por qué hasta ahora?, logré preguntar, con la garganta cerrada. Porque no sabía cómo mirar a un padre, con los ojos del hijo que no pudo volver. Porque yo también, necesitaba perdonarme. Lloré. Por primera vez en años, lloré sin vergüenza. Sin rabia. Era como si ese hombre hubiera traído de vuelta lo que más anhelaba, no el cuerpo de mi hijo, sino su última voluntad.
Su voz, aunque fuera en labios ajenos. Ahí, en ese paradero olvidado, entre café tibio y cicatrices reveladas, lo supe, Dios, a veces, se tarda. Pero no olvida. El silencio que vino después de la revelación no era el mismo de antes. Era un silencio cargado, denso como la lluvia antes de caer. Aún tenía el pañuelo de Daniel entre las manos, como quien agarra el último pedazo de un hijo que el mundo se llevó demasiado pronto. Respiré hondo, intentando contener el temblor del alma. Pero las palabras se escaparon, como se escapan las lágrimas guardadas por años. ¿Por qué tardaste tanto? Solté, con rabia contenida. El sargento bajó la mirada. Se quedó callado. Luego, con un hilo de voz. Porque yo también tuve miedo. Porque aunque prometí que vendría, no sabía si podría mirarte sin romperme. ¿Y crees que yo no me rompí? Disparé. ¿Crees que cada kilómetro que recorrí desde que perdí a mi hijo no fue una forma de huir de mí mismo? Me levanté, caminé de un lado a otro. La noche estaba fría, pero la sangre me ardía. Tú lo viste morir. Yo ni siquiera pude despedirme. ¿Sabes lo que es eso? El sargento se levantó también. Me miró firme. Sus ojos estaban llenos, pero no de lágrimas. De memoria. Lo sé. Porque soñé con él cada noche. Porque llevaba su voz como una oración en la mochila. Porque él me salvó, y con eso, me dejó una deuda que no se paga ni con toda una vida. Nos quedamos frente a frente. Dos hombres rotos. Dos sobrevivientes de batallas diferentes. Y entonces él dijo: pero vine. Aunque me temblaban las manos. Vine porque las promesas hechas entre balas, no se rompen. Las piernas me fallaron. Me senté en el escalón del camión, y lloré. Lloré como un padre que vuelve a oír el nombre de su hijo en la boca de alguien que lo conoció, que lo vio en sus últimos momentos. Lloré por la culpa, por el tiempo perdido, por las palabras que nunca dije. El sargento se acercó. Se arrodilló a mi lado. Y dijo: él hablaba de ti con orgullo. Decía que eras terco, pero noble. Que no sabías decir, te quiero, pero que cada viaje que hacías, era por amor. Me dijo que si algún día no regresaba, tú merecías saber que él sí te perdonó. Esas palabras me rompieron por dentro, pero me cosieron de nuevo. Porque a veces, compa, todo lo que un hombre necesita no es que le devuelvan a quien perdió, sino que alguien traiga la paz que él mismo no pudo buscar. En ese instante, bajo la luna serena y el rugido lejano de algún camión solitario, dos hombres dejaron de ser extraños. Y pasaron a ser hermanos en el dolor y en el alivio. Aún era de madrugada cuando volvimos a la cabina. El motor ya frío, la carretera dormida. El sargento guardó silencio por un momento, mirando el tablero como si viera reflejado allí su propio pasado. Entonces, sacó del bolsillo interno una hoja pequeña, doblada. Amarillenta por el tiempo. La entregó con ambas manos, como si fuera algo sagrado. Es de él, dijo, en voz baja. Me la dio antes de morir. Me pidió que solo te la entregara cuando supiera que estabas listo. Me temblaron las manos. Desdoblé el papel con cuidado, como quien toca una reliquia. El olor era el mismo que tenían las cartas que Daniel me enviaba desde el cuartel. Y lo que estaba escrito, me desarmó. Papá. Si estás leyendo esto, es porque ya no pude volver. Pero quiero que sepas que no me faltó nada. Que todo lo que soy, fue por ti. No te culpes. No lo hiciste mal. Te vi luchar, trabajar, dar tu vida sin pedir nada. Perdón por no decirlo antes, yo también te amé, con cada kilómetro que nos separó. Prométeme una cosa, no dejes que el dolor te cierre. Sigue viviendo. Por mí. Por ti. Por todo lo que aún vale la pena. Tu hijo. Daniel. Las lágrimas cayeron sin resistencia. Cada palabra era una llave que abría una habitación cerrada dentro de mi pecho. Era como si él estuviera allí, conmigo. En esa cabina. Como si su voz resonara entre los asientos, entre los botones del tablero, entre los años que el dolor había silenciado.
Miré al sargento, que ahora lloraba en silencio, con el rostro vuelto hacia la ventana. Gracias, susurré. Por cumplir. Por llevarlo contigo. Por traerlo de vuelta a mí. Asintió, con los ojos enrojecidos. Luego respiró hondo. Ahora, puedo seguir. ¿A dónde vas ahora? Pregunté. Sonrió levemente. Donde me lleve la carretera. Pero ya no busco cruzar con la fe. Ahora, camino con ella. Nos abrazamos. Un abrazo fuerte, de esos que no se explican. Dos hombres marcados por la pérdida, curados por la memoria viva de quien se fue, pero dejó demasiado amor como para desaparecer por completo. Cuando amaneció, él bajó del camión. Sin prisa. Mochila al hombro, mirada en paz. Yo me quedé en el asiento del conductor, con la carta sobre el tablero y el corazón, distinto. Como si ese pedazo de papel me hubiera devuelto algo que el tiempo me había robado. El sargento se alejó por el camino de tierra junto al paradero. Y cuando el sol apareció en el horizonte, su figura se mezcló con el polvo dorado, y desapareció. Volví a la carretera con el sol naciendo despacio, tiñendo el asfalto de dorado. La carta de Daniel seguía en el tablero, sujeta bajo el crucifijo que se balancea en cada bache, como quien también carga con su peso. El paisaje era el mismo. La ruta, igual. Pero algo en mí, ya no lo era. Conduje en silencio durante varios kilómetros, escuchando solo el motor y mis propios pensamientos. Por primera vez en años, no dolía tanto. La ausencia seguía ahí, y siempre estará, pero ahora venía acompañada de algo que ya ni recordaba cómo se sentía, paz. A veces, compa, la carretera nos quita mucho. Nos quita tiempo, salud, gente que amamos. Pero de vez en cuando, también devuelve. Devuelve recuerdos, sentido, valor. Devuelve eso que el alma ya había enterrado, creyendo que no lo merecía más. En el retrovisor, vi el reflejo de la foto de Daniel, y por primera vez, sonreí. No de esa felicidad perfecta, de anuncio. Sonreí con alivio. Con orgullo. Con gratitud por haber sido padre de alguien tan íntegro, tan leal. Y pensé. A lo mejor, Dios no me abandonó. Solo esperó el momento justo para devolverme lo que yo no sabía cómo pedir. El camión seguía, firme. Cada bocina que cruzaba conmigo parecía ahora un saludo de complicidad. De hombre a hombre. De padre a padre. De héroe anónimo a otro que sigue en pie, aunque con el pecho abierto. Y allí, en esa inmensidad de la carretera mexicana, entendí algo. Uno no conduce solo por trabajo. Uno conduce para intentar regresar a lo que verdaderamente es. ¿Y tú, compa, alguna vez tuviste que perdonarte para poder seguir? Porque a veces, la carga más pesada, no va en el remolque. Va en el corazón.